Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ааха змауз, аха аинвалидцәа ҳәа асиаҿ иарбоу ралкаара хықәкыс ишьҭыхын. Иҳаҩсыз ашықәс азы уи ахырхарҭа ала аусура нап аркын. Уажәазы аинвалидцәа рсиақәа рыхәҭак аус рыдулоуп. Иахьазын 1500-к рҟынӡа абра ҳара иаҳҭаахьеит списокла. Перерегистрациа аԥхьа ҳаналагаз напы ҳаркын, нас ачымазара ҳахьӡеит, апандемиа. Дарбан ветеранзаалакгьы иааиуа, идокументқәа ицзароуп, удостоверение, нас архивная справка ҳәа изышьҭоу, военкомат аантәи архивные справкақәа рыцзароуп. Уи иаҷыданы, нас, ихы иҵыхәа иҭҵааны еилаҳкаауеит, дахьааз иарбан баталиону, дахьеибашьуаз Восточный фронт, Западный фронт, иаҳзымдыруазар, иҳасны еилаҳкаауеит, иҭаҳҵаауеит. Ус, нас, аибашьра зегь ҳалахәын, зегь иалахәын, аиҳабацәа, ҳандуцәа, ҳабдуцәа, ҳанацәа, ҳабацәа, урҭ нас еилкаауп. Егьирахь, нас, непосредственно иуҳәозар, инвалид войны ҳәа заураны изыхәҭоу, уи аӷа иҿагыланы, иабашьны аӷа дықәызҵаз роуп. Аус зыдуло асиақәа рахьтә иалкаауп аибашьраҿы хаҭала зџьабаа макьана аҵыхәтәанынӡа еилкаам аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡқәагьы. 1500-к рҟынтәи абра иахысхьоу 111-к рҟынӡа список ҟаҵаны иҳамоуп, урҭ ҽазнык еиҭахәаԥшны, еиҭаизгәаҭаны, изусҭцәа иҭҵааны аус адулар аҭахуп. Ахәра змамкәа иҟоу, нас, контузиала ҳәоуп ишааҵо, ахәра змауз контузиала ҳәа иҭагало, нас ихы иҵыхәа еилкаара ҳаналагалак, нас убри ҳнарбоит, аконтузиа ахьуоу, нас ҽазнык исҳәоит, аибашьра ахьцо ауп. Убри аҟынтәи убри ариашара ҳаҿуп, хәыҷы-хәыҷла списокқәа зегьы 3000-к рсписок ангәаҳҭалак, нас ҳнарбоит дасу, нас, ветеран войны или ветеран боевых действий. Измақәоугьы ыҟоуп, анаградақәа уигьы ишабалак ишазна рацәоуп. Абри аинвалид 3000-к рсписок анхҳаркәшалак, нас иҳамоуп 23000-к аветеранцәагьы. Урҭгьы нап рылактәхоит. Асиақәа ргәаҭара иацҵахоит ҳтәыла араионқәа рҿы хара имгакәа азаартра азгәаҭоу афонд аҟәшақәа рҿы. Урҭ рыҟны иаанхаз адокументқәа аус рыдуланы, аветеранцәа ашәҟәы еиҭаҭагалахоит. Афилиалқәа иаарласны аартра ҳаҿуп. Гәылрыԥшь иааҳартхьеит. Хәыҷ-хәыҷы Очамчыра, Гәдоуҭа, Гагра аартра ҳаҿуп. Перерегистрациа иацҵахоит раион цыԥхьаӡа аҭыԥқәа раан. Ҳара ҳположение ус иаҳәоит, хәҩык-хәҩык раион цыԥхьаӡа ҳсотрудникцәа аусура иалаҳаргарц. Иаҳҭаху ҳара аинвалид хәыҷык ирмарианы, ахәшәазы абра дмаауа, нас ахәшәтәра иҭахума, ҽак иҭахума, ираион аан днеины заявление алаиҵо, нас иара изыҳәан ҳара ҳсотрудникцәа арахь ирыман иаауеит ақьаадқәа, мчыбжьык ахь знык ара аправление фонда акомиссиа иахысуеит. Ацхыраара зҭаху иҳарманшәалар ҳҭахуп русқәа. Аптекақәагьы аатуеит, афилиалқәа араионқәа раан. Ацхырааразы афонд иадҵаало аинвалидцәа рацәаҩуп, урҭ излаҳалшо зегь рыла адгылара раҳҭоит ҳәа азгәеиҭеит Емзари Ашәуа. Анцәа иҟынтә, арахь аинвалидҵәҟьа ида егьырҭ ааира ианаҟәыҵ, аԥарагьы хәыҷык иҳазхо ҳалагеит, изыхәҭоу Анцәа иҟынтә ара 1500-к рҟынӡа ацхыраара раҳҭахьеит, имаҷымкәа Урыстәыла иҳашьҭхьеит. Абри апандемиа анаҟазгьы сааҭкгьы ҳаанымгылаӡеит, есымша аусура цон, ажәлар аауеит, иҭабуп рҳәарц азыҳәан, ари аҩыза ацхыраара ӷәӷәақәа анроулак ауаа иџьаршьоит, уи зашауаз агәра ргомызт, уажәы иахьа зегьы иубартә иоуп. Иубарц уҭахызар, зегьы убартә иоуп. Ирацәаҩуп ацхыраара ӷәӷәа зҭаху, ҳәарада, инвалид актәи группақәа рацәаҩуп, зшьапы змамқәоуп, ахәра ӷәӷәақәа змоуп, нас ари аамҭа цацыԥхьаӡа акы ҽак цәырнагоит, акы ҽак цәырнагоит, ҳәарада, аума, ичмазцәоу рацәоуп. Иҳаҩсыз ашықәс азы аветеранцәа, аинвалидцәа рсиақәа асоциалтә даҟьақәа рҿы рцәырҵра ахҭыс далацәажәо, Емзари Ашәуа даҽазныкгьы иҳәеит уи афонд аусзуҩцәа рҟынтәи аинтернет ахь ишымцаз. Иагьазгәеиҭеит иахьа рдокументқәа ахылаԥшра ҷыда шрымоу. Ара ҳҟынтәи асписокқәа аӡәгьы изҭыгаӡом. Избанзар, ҳара ара зегьы компиутер аан иҭагалан иҳамоуп, зегьы нас ашифрқәа рымоуп. Ус ишабалак унадԥаланы иуҭаху асписок ҭуго арантәи иҟаӡам, урҭ асписокқәа ҳаргьы усҟан ҳахцәажәеит, уи арантәи акәӡам ишцоз, агәалақәа ҳаргьы ҳамоуп, аха уи аахижьҭеи аӡәгьы иҿиҭуам, значит, ҳабжьы раҳазар акәхап. Аҩыза арантәи акгьы ҭуго иаҟам. Списокқәа рантәи аӡәгьы изгаӡом. Аибашьра аинвалидцәа рсиақәа рышьақәыргылара ахыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.